Haino hai dini mambri kasawai eba ke social media tei kasawai faimani nukha cheng paper potika simani nukha bubagara no bubagara taringdi buni dofani borok saka jung hino Dr. Manik Saha Mukhyamantri bo hai sikito eba ke sikito hinjagoi mano haipano chini bubagara re kusung kusung tifra hawo sajon khe thangjak bore boroni bore Bangladesh ni de wngkha abo kaisa sungmung eba ke bo ojigani phaida ojiga abai korok sabai tongkha chini tifra sarok no femorok goi femorok tena haino nukjak phika luman script ni birodi wngoi tai khoroksa MDC sana thangdia mung norok jotono sinio bo khoroksa MDC tipra sani wngoi o birodi wngkha luman script no bo tipra sam bagoi hamkare nayoi no tongkhai luman script ni bagoi tomoni bagoi tikhe bo Facebook o post khaina nangkha abo bukhao mithikjak bo khoroksa tipra sangoi borok khoroksa khorungnoi eba khe borokni bagoi no tiprasa o hawo no jung kusung kusung ni bagoi kosto manui tongo kumao de thangna o tiprasa dofa borokni bohok petua simi bachi oida tai tiprasa rok no buthari tongno lama gana thangoi eba ke bazaro thangoi visit khema bai ni tiprasa muthangjakya lama botok gram oncoro haboi Scorpio gari biji mangni tuyoi berai naima bai ni tiprasa muthangjakya muthangjakna hingke yakhaba tipra land yakhaba direct funding o amorok no nangmani phiaba abo khai kotor jaga se thango chikon cha luman script ni bagosi borok birodi tiprasa wngoi wansungmung o tiprasa rokni khoroksa tiprasa wngoi bahai saimankha lachimung phaio tiprasa no kasu thene tabuk wansukthai o tiprasa rok borok no da bot diwoi jitri howoi tabuk jungjaro tiprasa ni jungjaro no phaioi kwcharaijak tamo hingke dofani hinui kok sawoi o bahai tiprasa no chial manui MDC manui MLA rok manui batta manui bini busa butui English medium poririwoi geno dofang muthangjakha phiaba bobishoto nini busa jukphano sorgo kasoi lab khaijak mano toni bago hingkai nung salsa MDC tonglak nungbo salsa wan sa petuani torawon tong tongo tabuk nung wan sukte naikha norok hai o tiprasa sia nukya tabuk phano tongkhu hingke tai para amchai rokni tiprasa rok tai tam sasinai wan sa petuani kok basi norok omahai luman script ni bagoi omahai ke kok gchalai omahai ke tongmano hingkai tai norok ni bagoi kotor jungjak o tiprasa rok ni bagoi kotor jungjak tai tomo tongsi wansungmung kirimung norok no tuiye si tabuk 95% tiprasa thamjano tongo thamjakai no choba khailai tongo solkale jesa solkal pano phaidong ni tiprasa ni o dabi daba umusung no tongnai norok solkal kuli phano kubuni solkal phan tongthuk umusukle tiprasa bo manoi no tongnai hai phano chung solkal baiya jung dabini bagoi eba khe nung luman script ni bagoi norok o jiga asuk tongoi re kok sanani nangmani kok sariya norok khai MDC eba ke MLA মন্ত্রী মিনিস্টার manui achuk thangbai kya 5 বছর lai thangka tabuk phano
लुम्बानी स्क्रिप्ट त्रिपुरासा जुंजानि बागै नर कक साया सबके साथ सबके विकास नय पार आमजाय रग विजिट खाया नो कल काइलिवा नो कल बाय नि त्रिपुरासा थांगोय थांमानो नं आबो वानसुगै नायखा मुख्यमंत्री बाय फटो बुजांमा बाय नि त्रिपुरासा मु थांगोय थांया कासे मीटिंग मा बाय फटो बुजांमा बाय फेसबुक पोस्ट खायोय नि त्रिपुरासा मुथां जागोय थांया नों मुथां जांना हिंगाय निनि सरकार दंगनि नों कक सावै माया हिंगाय ताम सानाय तेमासा नेत्री लुम्बानी स्क्रिप्टनि बिरोधी बेरायनो बुरिके हामो चश्मा बनायथं न बिनि फेसबुक थांगोय नायनायनि बागै कयो।